Buray at ako'y problema ay kauntaman kang kantata. Barbarang maliliwata, kuting-tingam sa gitara, pagkupanyaram ditay kanta, malay-lay. Dato iti building data. Building basit na iti project. Kas daw iti basit nga building nga dito eh. Simple dito nga naimbento nga nagdakol iti tulong na karkaro iti panakay kapot na iti may nga banag. Panpangutak tatay. Ada iti iladawan na kada tayo. Napandi panunot ko iti James G. Word nga relihiyon. Nalagip ko isugayon nagtauda na matlang gayam di nga sao. Ni father ko. Nagisuti nagtauda na di nga sao di relihiyon kat nga sawan di religion at nga sawan it is to tie again maisim pa. No kuma iti building tatanga panawan banag nga nang ikapot kada tayo. Sino ti mang ikapot kada tayo kini Kristi kini Apo Dios. So kahit na nga saon iti religion, it is to tie again. And when we talk about religion, sino tinang isimpa karata kini Apo Dios. Awan sa bali no haan nga ni Kristi Jesus di naramin na di krus iti Kalbaryo. Kung iti Biblia, iti Colossians chapter 1, gapus ti dara na kan baban iti bagi na nga nagbakla iti basol tayo. Naikapat tayo, na-reconcile tayo, naiurnos tayo. Naisimpa jay relasyon tayo kini Apo Dios gapus jay pinaramin ni Kristi Jesus jay dara na kundi bagi nang ikaro iti basol tayo. So sino ti pagbatbatayan? Sino ti pagbatbatayan nga mangyurnos kanyam kini Apo Dios? Kuna iti Biblia may salang iti dinisinyo ni Dios Ama nga mangyurnos kada tayo. Tapno naurnos tayo. May kapat tayo kini Apo Dios. That is only jay naramid ni Kristi Jesus di krus iti Kalbaryo. So ano masiputan nyo kat haan nga mabaling ako na tayo nga relihiyon. Haan nga mabaling ako na tayo nga nasayat nga ramid. Awat sa bali nga mangikapot kada tayo kini Apo Dios. Nuhan lang nga iti naramid ni Kristo di krus iti Kalbaryo. Kat umanay di jay nga mangisalakan kada tayo. Daytoy welding nga daytoy kat temporaryo lang kapot na iti banag nga daytoy. Temporaryo lang nga isimpa na ikapot na nang ti inarami ni Kristo Jesus permanente di jay nga kapot da tayo kini Dios Ama. Naikat ti unget ni Dios Ama kada tayo. Naikat iti palalo nga unget na iti amin nga tao gapus ti basol tayo gapus kini Kristo nga natay di krus ti Kalbaryo. Ngam di jay kat na isaad lang para kadagiti nagtalak inarami ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. So kapsat, kita ang tibiyag mo. Sino ti pagbatbatay ng mangikapot kanyam? Nga mangikapot kanyam kini Dios Ama. Ada ti amamu kanyam ni Kristo Jesus. Umanay nga mangikapot kanyam kini Dios Ama. So dito ko na tayo. No ti building nga temporaryo, iti relasyon iti Dios. Ada ti permanente nga mangikapot kada tayo kini Apo Dios. Hanga ti reliyon, hanga ti bautisar. Awan ti kabala na dagiyay. Awan ti otoridad nga naitod dita nga mangisalakan kan mangikapot kada tayo kani Apo Dios. Iusan na dagiyay, mangisuro kada tayo. Mangiturong kada tayo no sino iti mangikapot kan ada ti panakabalina kan sino iti na nadutukan nga mangikapot kada tayo. Nuhan lang ni Kristo Jesus. Wen mangisuro dagiyay namhanga isudat ti mangikapot kada tayo kani Kristo Jesus. Kapsat. So ako nak, sino ti relihiyon mo? Ti relihiyon ko ni Kristo Jesus. Isunat tinangikapot kanyak kani Dios Ama. So agyaman na kani Kristo Jesus. Sa pinaklay na di basol ko. Kaya ramidam lang. Anayom ka di. Talkom di naramin na umanay di ay. Nga may kapot kanyam kani Kristo Jesus. Dahito iti ko na tayo nga adult tayo. Pasit dahito building nga na tayo.